Txhais huab tais Phij Koos Thoos daim 22. Lub sij hawm tus huab tais Moos Kum thiab tus dab dav nkawd poob los, tus dab dav kuj yeej siv ua tus dav ya na, tab sis tus huab tais Moos Kum kuj muab nws rab ntaj hwj huaj nkaug tus dab dav no thiab, thiaj ua rau tus dab dav no raug sab kawg nkaus, nkawd ob leeg kuj tau poob los. Ua rau lub sij hawm ntawd av qeeg nkawm rau ntawm Nees Ej thiab txiv huab tais lawv, ua rau lawv ntog zom zaws. Tus dab dav peb tug tub txib no thiaj li hais tias lawv yuav tau khiav vim yog lawv lub roob no tawg tas li lawm. Tus dab dav tau tuag mus lawm, yog li ntawd lub roob tsua dawb kuj tau pob tag li, cov tub txib thiaj tau khiav tag. A Nua Thais thiab Pha La Loos uas tab tom nyob rau saum lub roob tsua dawb kuj yuav tau dhia saum lub roob tsua dawb no los mus. Nees Ej kuj hais rau Nees Ej txiv hais tias Nees Ej yuav mus nrhiav kom tau Phej Ej xwb. Nyob li ntawd tus dab dav kuj thov kom Phej Ej coj kom tau nws los ntsib Nees Ej ua ntej uas tus dab dav yuav tuag. Lub sij hawm no nkawd kuj los sib ntsib lawm thiab. Nees Ej kuj tau dhia los khawm kiag Phej Ej, yam uas zoo siab kawg nkaus. Tus huab tais Moos Kum, koj pom li cas no? Kuv tsis ua li cas, tiam sis tus dab dav ntawd xav thov txim rau koj. Ntxhais huab tais, kuv thov txim, thov txim rau koj, thov koj zam txim rau kuv. Qhov ntawd tus dab dav kuj tau yaj mus lawm. Pha La Loos thiab A Nua Thais nkawd kuj raug dej tshoob los rau ntawm thaj tsam no. Tag kis no nkawd ob leeg kuj hnov lawm. Hmo no txiv huab tais thiab Nees Ej nrog rau Phej Ej lawv kuj los ci nqaij noj thiab so nyob rau ntawm no. Tus huab tais Moos Kum thiaj li thau lub qwj hwj huaj los thiab hais tias tag kis lawv yuav sib ncaim kom txiv huab tais nrog lub qwj hwj huaj mus. Hmo no ob tug poj niam kuj tuaj seev cev sab nraum no thiab npaj siab hais tias nkawd yuav koom tes txeeb kom tau tus huab tais Moos Kum. Txiv huab tais kuj los txog tsev lawm tiag, ua rau Nees Ej niam uas yog niam huab tais zoo siab tshaj plaws li. Yog li ntawd txiv huab tais uas yog Nees Ej txiv los nws kuj zoo siab tshaj plaws li thiab. Ua li cas niag poj Phij Koos ntawd tseem muaj txoj sia rov qab los thiab? Ntau lub xyoo tom qab ntawd Nees Ej thiab Phej Ej kuj muaj ob tug tub ua ke lawm tiag, ua rau lawv muaj txoj kev zoo siab kawg nkaus. Niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd zoo siab tshaj plaws li rau nkawd ob tug xeeb ntxwv. Tus tub hlob hu ua Las, tus tub yau hu ua tub huab tais Yoos. Nkawd ob leeg ntxim hlub tshaj plaws, tiam sis kuj muaj ib yam uas ua rau Nees Ej nyuaj siab tshaj plaws li, vim yog nag hmo thaum uas Nees Ej thiab Phej Ej nkawd tab tom pw ua ke ntawd, tom qab uas nkawd tau tsaug zog lawm ces tseem muaj ib lub suab hu Nees Ej. Lub suab tab tom hu Nees Ej ntawd kuj yog Av Kam uas tab tom yuav qhia qee yam rau Nees Ej. Tab sis Tshav Npas kuj tsis pub qhia Nees Ej li, hais tias kav liam Nees Ej xwb. Av Kam kuj hu Nees Ej lub npe tas zog. Tam sim ntawd Meb Phas Yoos uas yog Tshav Npas niam kuj los, nkawd ob leeg kuj tau muab Av Kam rub mus lawm tsis pub Av Kam qhia Nees Ej. Tam sim ntawd Phej Ej kuj nkag los rau hauv Nees Ej chav thiab pom tau hais tias Nees Ej nyuaj siab kawg. Hnub no txiv huab tais uas yog Nees Ej txiv kuj tau hu As Thib Thas los rau hauv no, thiab txib kom As Thib Thas mus caw Nees Ej thiab ob tug xeeb ntxwv nrog rau Phej Ej lawv tuaj saib. As Thib Thas tab tom tawm mus, Kas Nyas kuj paub lawm thiab, Kas Nyas thiaj li mus lav kev thiab yuav nrog As Thib Thas mus. Koj hais kuv puas ntse thiab, qhov kuv paub koj hais tias koj yuav mus. Ntse kawg li los mas, tab sis caum kev dhau lawm xwb. Nyob li ntawd EP no los xaus li no nawb. Npaj siab saib EP tom ntej seb peb tus Nees Ej ntxhais huab tais no tseem yuav ntsib teeb meem dab tsi os.